nagkapoy-kapoy. Pero sige lang, padayon lang gihapon hoy. Ingon chicken ra, ingon basic ra. Kay Davao daw ang ruta sus, katawanan ka. Pagabot sa bukid, init o gulan. Singot og lapok, pero sige lang bay laban. Pangandoy sa finish line, maoy nagdala. Kalipay nga di gyud nimo mapalit sa tindahan. Bahala gewit, hey! Basta dili lang, hey! Maka-eget, eget. Oya, pero sulit ka ayo. Bahala gasto, basta dayong gihapon tayo. Try ron pa more, di ta mo quit. Bahala gewit, basta dili lang maka-eget. Oya, energy taas. Kaya ang finish line mauya tong prize. Investment sa kaugalingon para sa health. Sweat is gold, kalipay is wealth. Mga kasins, way uwaw sa laspag. Bisan gininhawa murag hapit maglaglag. Malubong sa lapok, manihantid sa gubat. Kanfarfot sa kalapukan, murag jeep na naguban. Bisan gipaningot, dili kalimtan. Ang pagkaon sa food station, murag fiesta sa dalan. Kung traffic sa EDSA, traffic put sa bukid. Pero worth it gihapon kay try life is solid. Bahala gewit, hey! Basta dili lang, hey! Maka-eget, Oya, pero sulit ka ayo. Bahala gasto, basta dayon gihapon tayo. Try ron pa more, di ta mo quit. Bahala gewit, basta dili lang maka-eget. Oya, energy taas. Kaya ang finish line mauya tong prize. Chicken Rani, Basic Rani. Pagsulod sa trail, di nakakatuwa. Grabe, lusong sa lapok, saka sa bato. Pero smile gihapon kay mauni ato. Team Davao Runners, walay atras. Bisan lapok, pabot gihapon sa last. At WTR, tanan unite. Kapoy pero sulit, all day and night. Oya, pero sulit ka ayo. Bahala gasto, basta dayong gihapon tayo. Try ron pa more, di ta mo quit. Bahala gewit, basta dili lang maka-egit. Oya, energy taas. Kaya ang finish line mauya tong prize. Bahala gewit, hey! Basta dili lang, hey! Maka-eget. Chicken Rani, basin para nimo, pero para sa amo. Kusog ang hangin, lapok sa til. Ulan ug init, apil sa dil. Gitawag nig challenge, dili nig chill. Daganta sa bukid sa akong dream trail hill. Bisan unsa pa kalayo, unsa pa kataas. Ang spirit sa runner, dili gyud mawaswas lisod. Pero lingaw pud kaayo kay sa trail. Malingaw ka bisan kapoy ug mayo. Lisong ta, saka ta, dagan hangtod sa tuktok ta. Lisong ta, saka ta, finish line atong makita. Bukid Adventure, way atrasan, di sa lapok. Atong yun daganan, init ug ulan. Ato lang daw atong kay kalipay sa trail. Dili makomparar, bisan unsaon. Selfie sa taas, smile nga lapokon. Proof nga kusog, dili lang char-charon. Sa starting line, kusog kaayo ug smile. Pero pag abot sa first climb, murag nagkapali. Kalit lang gi-overtake sa manoy nga gi-chain. Di ka kasabot kung mo sprint ba or mo maintain. Sa sapa, ang tubig, bugnaw, murag ref. Pero lusong gihapon, dili ka mag-backstep. Na ay bata nga nagtanaw sa kilid sa trail. Nagchirog go, kuya, ayaw ug fail. Lusong ta, lisaka ta, dagan hangtod sa tuktok ta. Lusong ta, lisaka ta, finish line atong makita. Bukid Adventure, way atrasan, di sa lapok. Atong yun daganan, init ug ulan. Ato lang daw atong kay kalipay sa trail. Dili makomparar, bisan unsaon. Selfie sa taas, smile nga lapokon. Proof nga kusog, dili lang char-charon. Sayo kaayo sa bash, pero pag
Pag-abot sa halfway, murag na erase ang energy niya, nawala sa kalit. Kay napuno sa singot ug lapok nga init. Ang isabot, nagdala og GoPro stick, pero sa lapok na tumba, gilike sa TikTok clip. Sa water station, libre ang banana, pero naay usagi tay kung pagani og duha. Kinsa ka boy, dili mo hunong. Kinsa labok, mas lingaw. Kinsa gusto mo abot sa finish. Kung sa buhaton, singumog sa kapamore. Lusong ta, isa ka ta, dagan hangtod sa tuktok ta. Lusong ta, isa ka ta, finish line na tong makita. Bukid Adventure, why atrasan, bisa labok, atog yun daganan. Init ug ulan, ato lang dawaton, kay kalipay sa trail, dili makomparar. Bisan unsaon, selfie sa taas, smile nga lapokon. Proof nga kusog, dili lang charcharon. Oh, dili lang charcharon. Pag-abot sa last climb, murag sky high. Ang tuhod nagreklamo pero fly high gihapon bay. Ang tanang singot ug effort nga gispen, lipay sa finish line, tanan hug friend. Na ay nagdala og flag sa ilang team, nag-wave sa taas, murag victory dream. Ang MC sa finish nag-shout og loud, welcome runners, you made your team proud. Dili lang ni Ron, trip ni nga extreme, adventure ug katawa, perfect dream team. Humakalabay ka sa lapok ug sapa, mapuno ka sa storya nga dili mawala. Lusong ta, sakata, dagan ang tod sa tuktok ta. Lusong ta, sakata, finish line atong makita. Lapok sa tiil, singot sa nawong, pero sa kasing-kasing lipay kayo nga buktong. Sunod nga trail, kita na puntanan, lusong og saka, hangtod sa sunod nga daganan. Cheering ilap charcharon. Kusog ang hangin, lapok sa til, ulan mo init, apil sa dil. Gitawag ni challenge, dili ning chill, dagan ta sa bukid sa akong dream trail hill. Bisa nun sa pakalayo, sa pakataas, ang spirit sa runner, dili gid mawala.